Lamsogo Sraddhati Kokborok koktwmao ang norok hilogwi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Bharat Bangladesh ari ta rasagwi samung sitra tangnairok salbrumno musurok khogwi tlangwi tongo. Phiyaba Khowai Champahor PS ni OC Udayan Debbarmani twidulmung bai borokno chubanainai khoroknwino romkha. Laithangnai 15 May salmari tei 16 salmari o hor kuthukni jorao ari amchaio tar kata rasugwi Bangladeshirok hasteni musuk khogwi tlangmani sarsi barliya. Phiyaba uansuk twi kwlaio bahai khe saboni nogo wak tok pun musuk tong saiman. Sal kolok romwi sabo Bangladeshirokno chubawi tong saimanmani yagulo Khowai Champahor PS ni OC Udayan Debbarmani twidulmung bai khoroknwi samung sitra bai kwrwngjakno romkha police. Romjaknairokni mung wngkha Subol Adhikari, umor bisi 60, tei khoroksa wngkha Nirdul Urang, umor bisi 35. Borokni sakao case thepajakha 23/2020U/S120 bracket B bracket 380/427 IPC section 3 bracket 2 bracket of PDPP Act. আমরা তো তার ধরে আনার জন্য সেও ছিল, আপনাদের লোক ছিল, সেই সময় এনেছি আমরা 6টা। কালকে? হ্যাঁ, কালকে। তো আসে, বলে যে, "তোমরা এদিকে করো, এদিকে যাও, এদিকে যাও।" তাতে কে? আমরা ওনার নামটা কি? ওই তো কোম্পানি কাম আর বলে যে, "তোমাদের লোক ওইদিকে যাচ্ছে ঘোরার জন্য, তার বেড়া কেনা যাচ্ছে।" আজকে 3 মাস গত হয়ে যাচ্ছে, 3 মাস গত হয়ে যাচ্ছে, তার বেড়া কোনো সাইডে বাইটে যাওয়া যায়, আমরা যাচ্ছি, কোনো দোষ নেই। সুবল অধিকারী। সুবল অধিকারী। বাসা কোথায়? চাউবস্তি, আশ্রামবাড়ি। কেন? ও তার কাটার জন্য। কাটছে? তোমরা তার কাটতে পারছে? তার রাত্রে গরু চুরি হয়েছে, তো বিএসএফ আনছে আমরা বাড়ি থেকে। এটা তো কইতে পারতাম না। চলো। Kok tisalo mui kwthwng phalna thangthani khoroksa Tiprasa takhuk buini dophani samung sitra tangnai bai sikrimung rijakha, aswk simiya malkhung bai bo pherang naijakha. Bisi kolok romwino Tiprasarokni sakao birmani poja udung udung wngwi tongo, kangnasi soilangliya. Hayung gwnangwi coronavirus ebroma bai haste gwnangwino lockdown saklaijak, abo bai kami amchaio tongnai Tiprasarok belaino birmano kwlaikha, teibo machaya manwngya wngbaikha. Omo hai lockdown ni jorao samung humung kwrwi, ajimung kwrwi wngwi biyalo kwlai tongma jorao se haphangni bwkhaktwi baksa baksa bedego raida khojak tongmarok phiyogwi rijakmani lukurok kisa misa ajiwi samung tangwi ogo mai kisaswk dai manthun hinwi. Abo baino kokti salo lama kolokma lamriwi Teliamura amchaini simi Bubagrakhor Agulini Nondon Nogoro tongnai Don Bosco rwngnok bwskango mui kwthwng thai kwthwng tuwi baniya khai kisaswk rang ajiwi de mano hinwi phung aichiri chiri phaijakmani, phiyaba Nondon Nogorni buini dophani samung sitra tangnairok bai sikrimung rijakha, ta pheldi hinwi sajakha, malkhung bai pherana naijakha kokti salo. Saimankha o takhuk bisingni romwino Nondon Nogor amchaio omo hai khe mui kwthwng phalwi nukhung chalogwi tongo hinwi. Phiyaba kwpal hamya Tiprasarokni bokhorok bombwi mokolni mwktwi khiklaiwi bui je satwi khwnai ma tongkha. Yagulo kha sajagwi mokolni mwktwi khiklaiwi tamo sakha nai naidi. Tongkha, bono kok narwi naibo tongo, eko chwng kaka bwkhanino kholobwi tongkha. Ase borok te dolsa, te dolsa phaiwi borok haini hai buna tongna phaiya ano. Tini gari rok bai phaisi hwnkhe ba kiri thangkha ble. Hwnkhe tini oro nungnai sinai masa manwi tongwi se ang tini oro focus khai phunukmano. Jodi nungnai sinai masa manwi phang kwrwi hwnkhe ang tini tamo wngkha mo ang saimanya. Abo Ishwar simi se saimankha mo. Hwnkhe Tripura hao chwng Tripura Nono borok butharna rok de hin. Butharna toksanno phaio ta, abo butharnano hino ble. Borok pherana se phaio hwnkhe ba gari kotor kotor bai tuo. Naidi khapang tabuk de busong busuk birmano kwphai tong Tiprasa rok. Norok ago bai. Abo ang thanai hinani bo khobri thangnai hinani ang aswk lama kolok ang tamo khai thanai obo kiriwi tongo. Gani sori se bisi hamtai ang yakung borma yangwi tongo, bisi ma sawi tongo. Ang eko rongjani khaimang ama hai khe bebsa khai tongmani. Ang tam khai chanani ba mo lockdown somoyo kuno ani income se kwrwi, ang agini simi bebsa khai tongmani. Mwkhwtwng kisa misa thumbui tini kwrwisa borok rok muya phai chanai rokno yago ang borokno khairokma bai bising twi kisa misa pai borok bo banji thung ang banji thung hinwi ang omo hai khe tini o nukho 45 mal Notia bosti nini ayang bele wngkha digi rok, tei Jiyal Sora, Samul Sora rogo, Hadu Kolok Riyang para o thangwi ang omo hai collection khaiwi, mui kisa kisa pai joma khai se ang oro twi phal cha phaio hwnkhe, ang tabuk boro thang sina ba, boro tam khai sina ba. Amtwi khe chwng twi oro phal tongmani mani je chwng omo hai khai hwnkhe chwng boro tam le khai chanai. Chwng omo hai chini bada bini khai hwnkhe chwng tam khai chanai hino. Kunu khai chana tei lam kwrwi kha. Ani bung Obi Debbarma, ang Atharamura ni cherai. Abo ano sini bai de, ano sini kana, ano nok sini wano, ang o Agartala area nang muktwng phalwi tongo. Tabuk nwng tabuk proshasonni thani tamo naiba, chini lukurokni thani tamo koimung tong nini kisa sakha. Ang Oi, tabuk. Lukurokni thani koyo. Lukurokni thani belai ma koyo ang, ekdom ma koyo tamni hinkhe ba. Tabuk yakho, oi, tobor nodi. Ang koimani karon khe mo hai, chwng chini Tiprasa rok tabuk sijana nangkha. Bising bising bujagwi tongkhna, busajagwi tongkhna, tokjagwi tongkhna, rijagwi tongkhna, tamo khaijak tongkhna, chwng kebo saimaya. Ang bai chwng tabuk takhukrok bukhukrok chwng sijana nango. Haibaidi chwng pal baksa wnglaina nangsinai, chwng kha sina nangsinai. Chini hao chwng bwswk satojak tongsinai. Chini hao chwng bwswk khai buthajak tongsinai, tokthajak tongsinai, rape khaijak tongsinai, nosto khaijak tongsinai ba. Tini sadharanto mwkhwtwng kisa phalsa bai chomai khaijagwi tongkhai, tei tamo khai chasinai chwng. Chini gwnam pahar bising bolongo chini kam kaj tam tongba. Chwng bolong thangkhai bolong kotor kotor huk, huk khaiwi, chwng khai chawi, mwkhwtwng phalna phano chwng jaga maya hwnkhe, chwng boro phalsinai no, takhukrok bukhukrok. Kisa cholenai, cholenai. Kisa khasi, khasi bai chini. Khlai nangnai, khlai nangnai. Cholenai, cholenai. Sanle muchung liya, bwswk kosto wngwi tong. Chini Tiprasa rok, bwswk jora tei satokjagwi tong. Tabuk khasiya. Mo hai corona virus. Mo hai lockdown ni somoi se mo hai khe thwngjagwi tongo hwnkhe. Chwng onek din rogo bwswk thwngjagwi tong. Chini, chini big bazar rogo bo, chini bwrwi bwsa pori tongnai rok bwswk noksa khaijagwi tong. Onek jaga khaijagwi tongo. Najak sujagwi, rape khaijak tongo. Buthajagwi tongo. Tini bai accident wngya phano wngo hwnwi. Tini pathor bo khitajagwi tini sorok rogo thwi tongo. Onek jaga ang kiri liya. Tiprasa rokni bagwi ang tei kiri lachi wng liya. Ang khana bani mang bani mang kiri lachi saya mang saya mang. Tini ani sarani sujuk mankha. Tini ang sarani sujuk mankha. Belai hambai chini Tiprasa rokno, chini media bai rokno, chini takhuk bukhuk rokno. Belai hambai maru ang tini. Tamni khe ang tini kisa sujuk mama bai. Hai, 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 hai. Sadharanto mwkhwtwng phal chanai somai thangkhai. Chwng tei boro thangwi hamsina ba. Hai, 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 hai. Jotono takhuk bukhukno ma koyo. Norok je nai tongnai rok. Jotono chwng phalsa bai sidi, khasi bai sidi. Kebo ta uansuk sidi. Tini saliya, khwna saliya. Hinai. Kebo ta uansuk bai sidi. Kebo ta uansuk bai sidi. Takhukrok bukhukrok. Jotono bwskang se agok di. Live, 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 live. Live khaikre, live, live. Aboni bagwi ta kiri di. Facebook live khaidi. Jotono ta kiri di. Hinai masa takhukrok bukhukrok. Je nai tongnai rok, je nuk tongnai rok. Chwng tabuk oro tini Nondanagar Don Bosco bwskango chwng achugwi tini lama kisa block khailai tongo. Borok se kwrwi, chwngno chubana se kwrwi, Tiprasa rok se kwrwi. Bong borok ma se burung burung. Joto jaga se omo hai khe bahai khe wngnai. Takhukrok bukhukrok. Khairok di, chuba di, kisa. Hai besi di. Tam khainai te. Amo bagwino ang bakoi tini. Kisa misa. Tobra nangnai, tobra nangnai. Tamo se omo hai khe bakoi khaijak kha. Tobra nangnai, tobra nangnai. Yagulo o patimungno twi gana ginini buini dophani baniya khainairokno kok swngjak khe borok sakha, soi soino o amchaio Tiprasa dophani takhuk bai kisa kok bangmani nukha hinwi. Phiyaba borokno khe kebo mungsa baniya ta khaidi hinwi kok saya hinwi sakha. Khwnai naidi borokni khuktwino tamo sa. আমারে তো কেউ বাধা দিছে না। কোনো তাইনে কইছিল আর কি, তাইনে মনে আমি আইয়া দি কিতা জানি হইছে, আমি তো কইতারি না কিচ্ছু। তাইনে কইতাছে, "তোমরা এদিকে বইও, এদিকে বইও।" হ্যাঁ। এরপরে আবার আইয়া কইছে, "বও, এখানে বও। তোমারে এমনি কইছি, সেট করে কইছি।" তো ওনাকে যখন বাধা দেওয়া হচ্ছে না, আপনারা আছেন এখানে? না। আমি খালি মালটা নিয়ে আইছি। আরে, বাইকের থেকে লামাইছিও না। তারা জায়গা। আপনি কতদিন ধরে এখানে বিজনেস করেন? আমি লকডাউনের প্রথম একদিন যখন লকডাউন দিছিল, তখন থেকে আমি বিজনেস করি। তখন আপনার কেউ বাধা করছে না তো? Nondonogoro omo hai patimungni koktwma khwnawi amchaini kha gwnang Tiprasarokno karwibo aulini Tiprasarokbo belai kha khamjagwi bwskango akhogwi phaikha tei a takhukni birmani kokrokno khwnawi mokolni mwktwi kwlaijakha. Bisi kolok romwino Tiprasarok hati hatio baniya ta khaidi hinwi satok pitok khlaijakmani patimung patiwino tongo. Sal kisa swkang bo omo hai patimung nukmani Lekchomoni hatio. Tabuk bai Nondon Nagar amchaio waisaya waire waino omo hai patimung patikha. Paithago kha gwnang dophano hamjaknai Tiprasarok kha soijakliya wngwi lahar kasulaikha, jora hamya wngwi tongma jora phano social distance narwkmani bisingtwi samung sitrarok romnani bagwi. Phiyaba police rok kerong raidani bisingtwi samung sitra tangnai khoroktamno romwi malkhung bisingo damani a joraono achomsa amchaini buini dophani borokrok kuthum laiwi police ni malkhung kasulaikha tei kerong raida swbaiwi police ni malkhungni simi khoroktam samung sitra tangnaino tikhlai tlangkha police rokni bwskangono. Yagulo kok thumnairokno hodano hamjaknai dophani bagwi samung khainairok tamo kok saka khwnai naidi. আপনারা এই অবরোধটা কেন করছেন? আমরা এই অবরোধটা আজকে করছি। আমরা এখানে অনেকবার, এখানে আমরা গ্রাম থেকে আইয়া স্যার, এখানে এই সবজিগুলি বেচে, তারা বলে অবজেকশন দেওয়া হয়, এখানে বেচতে পারে না। এমন ঘটনা অনেকবার হয়েছে। তবু আমরা মীমাংসা করে সারা, ক্লাবের সাথে মীমাংসা করে সারা, এখানে শান্তি সুস্থ আছিল। কিন্তু এটার পরে এই লকডাউন নেই, কেউ আয় না এখানে বেচতে, বাজারগুলো তো চলে না। যে সময় থেকে লকডাউন এটা, মানে সবজিগুলি বেচানোর জন্য এটা খুলে দিছে, তাহলে এই গ্রাম থেকে যেটা আয় স্যার এখানে সবজি বেচে, তারা এসারা বেচতে শুরু করছে। এরপরে এই শুক্রবার থেকে, আগামী শুক্রবার এই দিনেও এমন ঘটনা বলে হয়েছে, এখানে আইসারা ওয়ার্নিং দিয়ে এখানে সবজি বেচতে পারতো না। কে দিয়েছে ওয়ার্নিং? নাম তো জানে না, কিন্তু আমরা এখানে শুনছি যেটা এখান থেকে লোক, মানে আমরা তো ছিল না, এখান থেকে লোক ওয়ার্নিং দিয়েছে। মানে আজকে ওই আবার এখানে ওই একজন আমরা অভি দেববর্মা ওই মহারানীপুর তেলেঙ্গানা থেকে আয়া স্যার এখানে বেচে। বলে হ্যাঁ রে, বলে একজন লোক গাড়ি দিয়ে আয়া স্যারা এখানে বলে ওয়ার্নিং দেয়, এখানে বেচতে পারে না, বেচলে এটা গাড়ি দিয়ে তোমার ওখানে মারে ফেলে দেবে। তাহলে এরপরে আমরা ফোন করা হয়েছে যেটা এমন ঘটনা হইতে আছে। তাহলে আমরা আইছি এখানে, আমরা পুলিশে ডাক দিছি যেটা এখানে যেটা শান্তি যেটা থাকে, যেটা এখানে কোনো এভাবে রেশিয়াল ডিসক্রিমিনেশন না হয়। আচ্ছা, না, তাহলে এখন অবধি পুলিশ আয়া সারা আমরা কোনো কথা কইছে না। পুলিশ আয়া সারা এখানে যদি জাস্টিস যেটা আমরা চাইতে আছে, এটা জাস্টিস দেও। আর ফিউচারে যাতে এমন ঘটনা না ঘটে, আর আমরা এখানে সবাই মানে মিলিয়া যেটা থাকতে পারে, সবাই এখানে মিলিয়া সবজিগুলি বেচতে পারে। আপনারা পুলিশকে আগে জানিয়েছেন ব্যাপারটা? হ্যাঁ, আমরা জানাইছি। না, এখানে যেটা ক্লাব আছে, ক্লাবের সাথে যদি মীমাংসা হয়ে যায়, তাহলে তো পুলিশে জানানোর কোনো এটা দরকারও নাই। না, আপনারা তো একদম শেষ ব্যাপারটা নিলেন, অবরোধ করলেন রাস্তা, সাধারণ মানুষের কষ্ট হবে এখন। না, না, এখন সাধারণ মানুষ, যে গরিব মানুষ, তারা এসে এখানে সবজি বেচতে আসে, তার কি কষ্ট হয় না? তাহলে এই কষ্টটা অ্যাটেনশন করানোর জন্য আমরা এটা রাস্তা বন্ধ করছি, যেটা পুলিশ কি বলে? অ্যাটেনশন তাড়াতাড়ি হোক। এখানে তো পুলিশ আছে, পুলিশ কি এখন বলেছে? এই পুলিশ তো কোনো কিছু বলা নাই এখনো। আপনারা কতক্ষণ করবেন অবরোধ? যতটুক পুলিশ আয়া সারা আমার সাথে মীমাংসা না হয়, তাহলে থাকবো। আর যে লোক আয়া স্যার এখানে যেটা করছে, তারা অ্যারেস্ট করতে পারবো, কিবা তারা কিরে এমন করছে, এগুলি জিজ্ঞাসা করতে লাগবো, ইন্টেনশন কি আছে। কারণ এখানেও সবাই লোক আছে, কেউ এমন করে না। আর যে যারা, আপনার নামটা? যে যারা করে থাকে, কিরে করে, ইন্টেনশনটা কিটা? আপনার এটা নামটা? তো আমার নাম অ্যান্টনি দেববর্মা। আপনি এখানে থাকেন? হ্যাঁ, আমি এখানে থাকি। Omo hai khe Tiprasarokni sakao sal brum brumno patimung patiwi tongo. Tripura haste Tiprasarokni ha hinwi sinijagwi tongo, phiyaba buini dophani borok bai se thansa khlai tongnani nangsio. Sakni omthai thwi kwlaima thayano hati khaina thangkhe bo kiri koro kha kotor khai tong manliya. Baniya khaina thangkhe bo sikiri sokro kebengmung khlaijago. Omo hai patimungrokno le Tiprasarokni bagwi hamkrai nainai kaham kok sanai Tiprasa montri, hasteni montri okrarokni mokolo kwlailiya de eba khunju de kwlailiya wngbaikha tabuk swngmung tisaka hasteni sinai nungnai dophano hamjaknai Tiprasarok. Field 22 songchama salo rwgwi kaisa thwi sikadai panda khlaijakha Teresa Diagnostic Center ni luajimung bai. Field 22 songchama salno rwgwi kaisa thwi sikadai panda khlaijakha Teresa Diagnostic Center ni luajimung bai. Hayung gwnangwi coronavirus ebroma bai juda juda motharok thwi sikadai panda khlai manya wngwi tongkha. Abo bai hasteni sakham nokrogo thwini jwngjalbo nukjakha. Coronavirus ni jorao phano thwi sikadai belaino nango, abagwino kok tisalo omo hai khe samung bwtang yago naharjakha. A salo khorok thamchi borok rok thwi rilaikha, yagulo kokthumnairokno Teresa Diagnostic Center ni bugra tamo sakha khwnai naidi. Diagnostic সেন্টারে 22তম প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে আজকের এই স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবির। এই রক্তদান শিবিরে আমাদের সেন্টারের কর্মীবৃন্দ এবং শুভানুযায়ীরা মিলিয়ে প্রায় 30 জন রক্তদাতা স্বেচ্ছায় রক্তদান করবেন। বিশ্বের এই অভূতপূর্ব পরিস্থিতিতে অন্যান্য জায়গার ন্যায় আমাদের রাজ্যেও রক্ত সংকট তৈরি হয়েছে। সেই রক্ত সংকট নিরসনে আমরা এগিয়ে আসার চেষ্টা করছি। আগামী দিনে কোনো প্রয়াস থাকবে? এটা আমরা প্রত্যেক বছরই করি। এটা গত আমরা 20-22 বছর ধরে কন্টিনিউয়াস করে যাচ্ছি আজকের দিনটিতে অন্তত। এছাড়া সারা বছর কোনো কর্মসূচি কি থাকে সামাজিক কাজ? সামাজিক কাজ আমাদের সারা বছরই আমরা কোনো না কোনোভাবে বিভিন্ন রকম সামাজিক কাজে আমরা জড়িত থাকি। করোনা ভাইরাস নিয়ে এগিয়ে এসেছেন। করোনা ভাইরাস নিয়ে আপনারা মানে কোনো কিছুতে এগিয়ে এসেছেন? করোনা ভাইরাস নিয়েতে আমরা পরিযায়ী শ্রমিকদের সাহায্যার্থে আমরা বিভিন্ন পরিযায়ী শ্রমিকদের, প্রায় 60 জন শ্রমিকদের আমরা গত 40 দিন ধরে রেশন তুলে দিচ্ছি আমরা। যারা আসামের কিছু পরিযায়ী শ্রমিক আমাদের বিভিন্ন জায়গাতে আছে, ওদেরকে আমরা গত 60 দিন, যতই লকডাউন চলছে, কাজ করতে পারছে না ওরা, ওদেরকে আমরা রেশন তুলে দিচ্ছি। আমার নাম আশিস সেন। এই স্বাস্থ্য কর্মকর্তা। আমি Tabukni omo hai jora hamyao phano thwi sikadai pandao juda juda motharokno bwskango akogwi phainani bagwi sakha. Kok tisal 17ni May salmario CPI sodor bedekni koimung bai samung khainairokno rang khoksa nangyawi hasteo tubunani tei sakduk bedekni tei sapai khainairokno mask rinani PPE kit rina sanmungno twi sanmung sal palaijakha. Kok tisal 17ni May salmario CPI sodor bedekni koimung bai samung khainairokno rang khoksa nangyawi hasteo tubunani tei sakduk bedekni tei sapai khainairokno mask rinani PPE kit rina sanmungno twi sanmung sal palaijakha. Kwrwi nukhungni lukurokno phainai tal thambo khok 11 rang rinani, aboni logi phainai tal dogo rang khoksa nangyawi ration rinanino khobwi kubuni sanmungno twi sanmung sal palaijakha Bubagrakhor Agulini sodor bedekni Harish Thakur Road o tongnai CPI habanogo. A salo bana tisawi Harish Nagar Road o tongnai CPI habanogo tangphangkra Milon Boido kokthumnairokno tamo sakha khwnai naidi. আমরা ইতিমধ্যে লক্ষ্য করেছি, সারা দেশব্যাপী শ্রমিক করোনা এবং কর্মহীনতা, এই দুটি শব্দ যেন সমার্থক শব্দ হয়ে দাঁড়িয়েছে। কর্মহীনতা বিশেষ করে তারাই ভোগ করছে বেশি, যারা সংগঠিত এবং অসংগঠিত শ্রমিক। এখন পর্যন্ত ভারতে প্রায় 14 কোটি শ্রমিক কর্মহীন হয়ে দাঁড়িয়েছে। ইতিমধ্যে আপনারা অবগত হয়েছেন এবং আমরা লক্ষ্য করেছি, আমরা দীর্ঘদিন ধরে 1886 সন থেকে আমরা লক্ষ্য করেছি যে শ্রমিকদের প্রতিদিন 8 ঘন্টা কাজ করতে হবে, 8 ঘন্টা রেস্ট নিতে হবে, 8 ঘন্টা আমোদ প্রমোদ করবে। এই ছিল তো আমাদের নিয়ম এবং এটাই আইন করে চলছে। এই আইনকে তোয়াক্কা না করে আমাদের বর্তমান কেন্দ্রীয় সরকার এবং বিভিন্ন জায়গায় যেখানে যেই সব রাজ্যে বিজেপি শাসিত, সেখানে সেই আইনকে তোয়াক্কা না করে এখন শ্রমিকদের বিভিন্ন কারখানায় 8 ঘন্টার জায়গায় 12 ঘন্টা কাজ করাচ্ছে। এর বিরুদ্ধে ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি সদর বিভাগীয় পরিষদ তীব্র নিন্দা জানাচ্ছে এবং সরকারের কাছে আবেদন করছে, এই অমানবিক যে সময় বৃদ্ধি করা শ্রমিকদের, এটা প্রত্যাহার করতে হবে। কিছুদিন আগে, মানে গত 8 তারিখ, 8 মে, সাতটি বামপন্থী দল এবং বাম সমবর্ণবর্ণ আরও প্রায় অনেকগুলি বিরোধী দল সংগঠিতভাবে রাষ্ট্রপতির কাছে চিঠি দিয়ে আবেদন করেছে যে শ্রমিকদের যে সাংগঠনিক বা সাংবিধানিক যে অধিকার, অর্জিত অধিকার, সেই অধিকার যাতে খর্ব করা না হয়, সেদিকে লক্ষ্য রাখতে। আমরা এদিকে লক্ষ্য করেছি, গত কিছুদিন আগে মহারাষ্ট্রের ঔরঙ্গাবাদে প্রায় 16 জন পরিযায়ী শ্রমিক বাড়িতে আসার সময় রেলের কাটা পড়ে মারা গিয়েছে। এটা রাষ্ট্রের দ্বারা খুন আমরা মনে করি। এবং বিশাখাপত্তনে আমরা লক্ষ্য করেছি যে সরকারের সুরক্ষার অব্যবস্থার ফলে কারখানার থেকে গ্যাস লিক হয়ে 12 জন শ্রমিক মারা গিয়েছে এবং শত শত শ্রমিক হাসপাতালে ভর্তি হয়েছে। আমরা এও দাবি করছি আজকে আপনাদের মাধ্যমে সরকারের কাছে, যেই সব পরিযায়ী শ্রমিক বিভিন্ন রাজ্যে এখনও রয়েছে, তাদেরকে নিজ নিজ রাজ্যে বিনা পয়সায়, বিনা ভাড়ায় যাতে তাদের রাজ্যে আনা হয়। Lockdown ni bagwi samung khainai rok lai thangnai bachi sal romwi hasteo tongo, phiyaba borokno chamung rok chubajakliya haphangni bwkhaktwi hinwi sajakha. Kok tisalo Chitham Pratapgarh Sikla Morchani luajimung bai Sajotirani Homeopathy sak hamnogo kaisa thwi sikadai panda khlaijakha. Aro phai manjakha Salthang Hangkor BJP Kasko Alok Bhattacharya tei sak hamnokni sak nainai Doctor Tridip Chakraborty no khobwi kubuni rok. Kok tisalo Chitham Pratapgarh Sikla Morchani luajimung bai Sajotirani Homeopathy sak hamnogo kaisa thwi sikadai panda khlaijakha. Aro phai manjakha Salthang Hangkor BJP Kasko Alok Bhattacharya tei sak hamnokni Doctor Tridip Chakraborty no khobwi kubuni rok. Hasteo coronavirus positive manjakmani mari salbrumno manjagwi tongo. Abo bai hasteni juda juda motharok thwi sikadai panda khlaimanya wngwi tongkha. Abo bai hasteni kaichisa haphangni sak hamnok tei kainwi private sak hamnogo thwini jwngjalbo nukjakha. A salo thwi sikadai pandano twi kokthumnairokno Salthang Hangkor BJP Kasko Alok Bhattacharya tamo sakha khwnai naidi. আজকে সাধুটিলার হোমিওপ্যাথিক হসপিটালে যুব মোর্চা প্রতাপগড় মণ্ডলের উদ্যোগে যে রক্তদান শিবির, সেই শিবিরে প্রায় 70 জন যুবক ভাই তাদের রক্ত অর্পণ করবে মানব কল্যাণের জন্য। আমাদের রাজ্যে বিজেপির যে শাখা যুব মোর্চা, যুব মোর্চা সত্যিকারে শুধু বিজেপির রাজনৈতিক দল হিসেবে নয়, ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষের কাছে একটা বিরাট বড় সম্পদ। এই যুব মোর্চা কোথায় না যায়, ত্রাণের সময় যুব মোর্চা, রক্ত অর্পণে যুব মোর্চা, মানুষের বিপদে আপদে যে কোনো মুহূর্তে যুব মোর্চা। প্রতাপগড় যুব মোর্চা অত্যন্ত শক্তিশালী এবং তারা যে কোনো সময়, যে কোনো বিপদে মানুষের পাশে এসে দাঁড়ায়। আজকে রক্ত অর্পণ অনুষ্ঠানে 70টি যুবক ভাই মানব কল্যাণে এগিয়ে এসেছে। আমি সদর জেলার পক্ষ থেকে তাদের ধন্যবাদ জানাই। আমি জানি যুব মোর্চা সদর জেলার সুকান্ত ঘোষের নেতৃত্বে প্রতিটি মণ্ডল প্রতিদিন কিছুদিন ধরে রক্ত অর্পণ করেছে। আমাদের করোনা ভাইরাস জনিত যে লকডাউনের পরিস্থিতি, এই পরিস্থিতিতে হাসপাতালের স্বাভাবিক স্বাস্থ্য পরিষেবা বজায় রাখার জন্য এই রক্ত অর্পণের বিশেষ প্রয়োজন ছিল। যুব মোর্চার ভাইয়েরা এই প্রয়োজন শুধু মেটায়নি, তারা সামাজিক কাজেও নিজেরা উৎসাহিত হয়েছে এবং অন্যদের উৎসাহ দান করছে। আমি তাদের এই আন্তরিক উদ্যোগকে সাধুবাদ জানাই এবং যুব মোর্চার ভাইদের প্রতি সহমর্মিতা, বন্ধুত্বের প্রীতি পরিবেশ জানাই, যাতে অন্যরাও এই সমস্ত কার্যক্রমে এগিয়ে আসে। যুব মোর্চা জিন্দাবাদ। Tabukni omo hai jora hamyao juda juda motharok omo hai khe yago samung bwtang naharwi thwi sikardi panda khlai kha khe sak ham nok rogo thwini jwngjal nukjaglak hinwi sakha. Tei juda juda motharokno bwskango agugwi phaina bagwi bo koimung narwkha. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nok rogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sapa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Coronavirus ni bagwi haste gwnangwi no lockdown choliwi tongo, aboni bagwi no kwnwi nukhungni lukurokno nukhungo serchi khai mairung rinani bagwi sanmung narwkmani haste haphangni bwkhaktwi yaksi bodol. Phiyaba haste haphang chobaliya hinwi sakha yaksi bodolni haste tangphang kwrak Gautam Das. Coronavirus ni bagwi haste gwnangwi no lockdown choliwi tongo, aboni bagwi kwrwi nukhungni lukurokno nukhungo serchi khai mairung rinani bagwi sanmung narwkmani haste haphangni bwkhaktwi yaksi bodol. Phiyaba haste haphang chobaliya hinwi sakha yaksi bodolni haste tangphang kwrak Gautam Das. Kokti salo Pratapgarh Rishi Parao khung bwrwi rak kwrwi nukhungni lukurokno chamung bagwi chubachu khlaikha yaksi bodolni Tukli bwkhakste committee ni luajimung bai. Chamung bangmani pandao yaksi bodolni haste tangphang kwrak Gautam Das kokthumnairokno sakha, haste haphangni thani nukhungo serchi khe mairung, aboni logi dal sercha tei rangrok rinani bagwi sanmung rijakmani, phiyaba haste haphang chobaliya hinwi sakha. সংক্রমণের পরিপ্রেক্ষিতে যে লকডাউন চলছে, তাতে গরিব দুস্থ মানুষের জীবিকা বিপন্ন, তাদের খাওয়ার নেই, তারা খুব অসহায় অবস্থার মধ্যে রয়েছে। তো এই অবস্থায় আমরা বারবার রাজ্য সরকার, কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে আমরা বলেছি যে এই যে গরিব মেহনতি মানুষ, তাদের বাঁচার জন্য মাথাপিছু প্রত্যেককে মাসে 10 কেজি করে খাওয়ার এবং অন্যান্য নিত্য প্রয়োজনীয় পণ্য, তার সাথে মাসে 7500 টাকা করে নগদে দেওয়া হোক। কিন্তু কেন্দ্রীয় এবং রাজ্য সরকার মাত্র 5 কেজি চাল এবং 1 কেজি, পরিবার পিছু 1 কেজি ডাল দেওয়ার সিদ্ধান্ত নিয়েছে। ডাল এখনো পৌঁছায়নি, শুধুমাত্র চাল। তো এটা দিয়ে তো পরিবার প্রতিপালন সম্ভব নয়। সেই কারণে আমরা সিপিআইএমের পক্ষ থেকে আমরা যারা একটু, যাদের সামর্থ্য আছে, যারা একটু সচ্ছল, তাদের কাছ থেকে অর্থ সংগ্রহ করে বা সামগ্রী সংগ্রহ করে আমরা এই দুস্থ গরিব পরিবারগুলোর কাছে আমরা বিলি করছি। সেটা আমরা এই মার্চ মাসের লকডাউনের পরপর থেকে আমরা শুরু করেছি, এখনও চলছে। কিন্তু আজকে আমাদের এই প্রতাপগড়ের ঋষি কলোনিতে ত্রাণ বন্টনের কথা ছিল, তো সেটা দেখছেন যে আমরা ঋষি কলোনিতেই ত্রাণ পৌঁছে দেওয়ার জন্য আমরা উদ্যোগ নিয়েছিলাম, কিন্তু সেখানে শাসক দল বিজেপির কর্মীরা বাধা দিয়েছে। শেষ পর্যন্ত আমরা স্থান পরিত্যাগ করে সেখান থেকে এখানে এই ব্রিজের কাছে, প্রতাপগড় ব্রিজের কাছে, সেখানে আমরা ত্রাণ বন্টনের কাজ করছি। আমি জানি না, এখানে প্রায় 400 পরিবার আছে, আমরা সেভাবে আমাদের প্রস্তুতি আছে, কিন্তু সমস্ত পরিবার আসবে কিনা, যারা যারা এসছেন এদের ভয় ভীতি উপেক্ষা করে, হ্যাঁ, তাদের কাছে আমরা ত্রাণ বিলি করছি। এবং পাশাপাশি যে এই ধরনের যে ত্রাণ কাজে বাধা দেওয়ার মতো এই যে অমানবিক যে কাজ বিজেপির, আমরা তার প্রতিবাদ জানাচ্ছি এবং কলোনিবাসীদেরও বা প্রতাপগড়বাসীদেরও তার প্রতিবাদে সোচ্চার হতে আমরা আহ্বান জানাচ্ছি। তা পুলিশকে জানানো হয়েছিল আগেভাগেই, আজকে আমি এখানে আসার পরে যখন বাধা পেলাম, আমি পশ্চিম ত্রিপুরার এসপিকেও জানিয়েছি, কিন্তু দেখা গেল যে তাদের তরফ থেকে যে এই কাজে কোনো রকম সহযোগিতা নেই। আপনারা এটা জানেন যে গত 29 এপ্রিল মুখ্যমন্ত্রীর সভাপতিত্বে সর্বদলীয় বৈঠক হয়, সেই বৈঠকেও আমাদের পক্ষ থেকে, আমাদের পার্টির পক্ষ থেকে আমি ছিলাম, আমাদের বিধানসভার বিরোধী দল নেতা ছিলেন এবং কংগ্রেস দলের প্রতিনিধিও ছিলেন। সবাই এই অভিযোগ করেন যে ত্রাণ কাজে শাসক দল বাধা দিচ্ছে। বলা হয়েছিল যে না, এটা ত্রাণ কাজ সবাই চালাতে পারবে, কেউ বাধা দেবে না। কিন্তু তারপরেও এই 29 তারিখ আর আজকে 17 মে ত্রাণ বিলি হচ্ছে, 3 সপ্তাহ এখনো এই বাধা দান চলছে। এটা একেবারেই অমানবিক এবং অগণতান্ত্রিক। তো আমরা এর প্রতিবাদ করছি এবং আশা করছি যে শুভবুদ্ধি সম্পন্ন মানুষ এই ধরনের দুর্বৃত্তপনার বিরুদ্ধে শাসক দলের তারা সোচ্চার হবেন এবং আমাদের যে ত্রাণ কাজ, এই ত্রাণ কাজ আমরা অব্যাহত রাখব। Hayung gwnangwi coronavirus ebrwma bai lockdown saklaijakha, abo bai kwrwi nukhungni lukurok belaino birmano kwlaibaikha. Phiyaba koktisalo yaksi bojolni bwkhaktwi omo hai khe chubamung rijakma bai wngya phano kisaswk kaham wngkha. Yago tangnani samung kwrwi, ajimung kwrwi, phataro ongkhorwi manya lockdown tei coronavirus ni kirimungo. Tiprasarokni khe babai bwrwino tongna tong kesep wngkha. Agulio tongthai swnamna bo rang ri kwrwi, haini bai hachwk kamio tongnai lukurok bolongni mal matarok bai se choba khlaina nangsio. Yago tangna samung kwrwi, ajimung kwrwi, phataro ongkhorwi maya lockdown tei coronavirus ni kirimung. Tiprasarokni khe babai bwrwino tongna tong kesep se wngsio. Agulio tongthai swnamna bo rang ri kwrwi, haini bai hachwk kamio tongwi tongnai tong kosong lukurok bolongni mal matarok baino choba khwlaiwi thangwi ma tonglaijasio. Thangnai taltham talbrwi swkang Mungiakami RD block o khopjak Champalai Purbo Lokhipur ADC village o belaino bolongni mayung kwthwng akarkha. Kamio hap habwi kwrwijakrokni nok huk swbaikha, mai, mairung, mwkhwtwng thaikwthwngrok bebakno swbai khulugwi chawi kwlangbaikha. A jorao a kamini Tiprasarok mayung kiriwi nok huk ariwi kwchangma jorao se utula khetao tongthai ma swnamjasio. A jorao kamini Tiprasarokno mayung kiriwi nok huk khibiwi tongmani nugwi Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia dophani borokrokni jwngjalno swkana uansugwi yapri kwrak seka tei khorok chisani adongrokno chongwi nawi mayung bengnani barja rwkha. Aphuruni simi hor horo mayung bengma bai o amchaini borokrok kha beraui thuwi mankha tei tong kwchang chak kwchang khe tongwi mankha. Phiya tabuk haino hai bolongni mayung kwthwng kotor kamio hap habwi akwrwi tongjaokha. Mayung bengnai borokrok bo haino borokni barja borokni jora paikha hwnwi sak katiui thangkha. Bwswk birimano kwlai tong khwnai naibidi o kamini lukurokni khuktwino. Tabuk je haste gwnangwi je corona virus tei chwng jotono kiri korok nai tongo, orai porok nai tongo. Hwnkhe aroni bisingo tini chini Champalai Purbo Lokhipur amchaio Wild Elephant belai khe attack khaijak chwngno. Hwnkhe o mayung rwkmani do mayung daily phaio je din rat 24 ghonta je mayung o jaga tongo, mayung pura group bai phai tongo, prai 18ta mayung tongo chini o jaga. Hwnkhe oro agi je chini Mebar Kumar sir, borom gwnang sir phaiwi je 11 jon chwngno je team khai kwlangmani mayung rwkna bagwi. Hwnkhe o mayung rwknairok borok koyekta mas rwgwi thang, borok 1 mas rwgwi thangkha, borok khe department rok tam jani khai chwngno duty o sakphai rwkha je wngkorokno. Hwnkhe mayung rok duty o sakphai rwkha. Hwnkhe tabuk to wngkha hopung sapung thwimaya eko miya bo nukno, nukno o jaga tabuk thalik swbaijak, kol swbai kwlang, nok swbai kwlang, jotono thum swbai kwlangkha. Hwnkhe bong department ni kwnwi kwtham tongo o jaga o. Hwnkhe borok mayung le ki nok bisingo hada hap? Hwnkhe mayung to nok bising to tak to habya ko mane bosni rok dogarok dagarok phiyogo. Mane o nok rogo oro mayung phai tongo, oro thung thwi manani moton tong. Aboni song lukurok jotono uansugwi naidi. Hwnkhe tei department tongo borok 10ta 11ta khe thangpai kwtham tongo borok. Hwnkhe borok oro mayung se tongo, hwnkhe borok tangkhe mayung hopung ai rwkya. Hwnkhe agi je 11 jon team khai kwlangmani, 11 jon boto thwiya se ekro hopung sapung rwgwi tongo, plus aphuru mayung bo habwi maya elaka o. Hwnkhe a bagwino ang chini tribal welfare minister tei forest minister chini borom gwnang sir Mebar no ang koina muchungo. Chwngno je agi je chini Champalai o je Purbo Lokhipur amchaio je 11 jon team khai kwlangmani. Hwnkhe borokno tamni karonno je duty stop wngkha ba tam bagwi wngkha abo taisa jana suna khai chwngno. 11 jon tongkhai to mayung khama to sombhob ya. Mayung to phaio, mayung phaio mane aor to ongkhor mane para rogo hapmaya buini khoti khaimaya. Loi loi khe chwng mayung bolongo rwk roho, aboni wngkha 11 jon department rok je kwtal hamya borok rwgwi roho. Hwnkhe tabuk o 11 jon rok biyang thangkha borok tini phaphai? Tabuk 11 jon rok borok tabuk duty to stop kharijak hwnkhe abo to chini department je chwngno kunu wngkha ari rwnai rokno kunu saya. Hwnkhe je chini Member Kumar sir je borom gwnang sir saimanai ta wngwi borokni duty stop wngkha. Borok je samung kaham tang tong sini. Hwnkhe borok je tongphuru wngkha para o kunu arai porai wngya borok thwi wngkha kaham khe thwi muktwi thang mano. Je kunu manwi kaisa khoti wngya. Hwnkhe tini jokhon to borok 11 jon team no jokhon yakarwi phuru tabuk mayung para hapkha. Hai khe kol sobai khe miya horo kol sobai khe nok sobai khe thangkha. Hwnkhe tabuk jehetu aboni je bokni je khoti puron mani tabuk bokno sabri wngkha ma rwnai. Hwnkhe ang abono sana muchungo elaka basi wngwi bokni je khoti puron mani bokno dabi rwnang tho department no hoite borok bokni bwswk khoti puron kha aboni poripuno nai borok rinang tho. Hwnkhe tai je ang aboni sir no last request khaina muchungo chini forest minister sir no je 11 jon team je Purlokipuro je kaham khe samung kha tong thini borok tamo bagwi duty stop wng borokno tei duty join khaina bagwi ang sir no request khai. Takhuk nini kami khe? Ani kami o jaga no Chabalai Purlok Pran kaya. Rwngnai bo kwrwi kha, kunu bo kwrwi kha, nok khakjak khai hwnkhe sabo rw phaijana ba, hwnkhe borok bo kisa misa phai sarpang damsa rwgwi thang paio hwnkha. Saripang damsa phai rwgwi thanai sabo? Hwnkha o borok ta. Khorok bwswk phai borok? Iko miya bo 12ta rok da tong lang kha sido. Abo khe sai maliya. Aswk muktwrwi tei cherai rok bo logi logi rwkha tong bwle. Hwnkhe rokoi gana hwnwi thangkha, aphuru khe chwng sai maliya muktwrwi thangkha. Siliya. Hwnkhe ba o phaiphuru hwnkhe bo sere burung barang cherai rok thusi thusi. Thwk muktwrwi adang budang ma bachalaio hwnkhe. Hwnkhe borok jokhon bwsa bangwi rwgwi tongphuru khe cherai rok bo sur tongkha, chwngbo tei sur tongkha. Hwnkhe ta khai borok bo kwrwi kha hwnkhe thang phai thang phai bo rwngnai kwrwi kha hwnkhe borok bo phaio, phaima khe bo phaio. Ba tei karo hwnkhe thang bong tongphuru khe thang paio rwjagwi hwnkhe ba hwnkhe borok phai phirok thangwi mayung phai jatwi phaio hwnkhe. Hwnkhe abo tabuk chwng obo rang bo sanliya, mai bo sanliya, thuna simi chana simi kisa sujok rikhai wngkha, cherai khwnai rok bo sujok khe ma tongo. Camp no nango, nangma khai, bo oro ni hai kheno camp nango tabuk. Hwnkhe mo tabuk abo konda nok bisingni no busuni bai sopregwi soklai buthar kwlang mano, asuda tini bo twi khongna hwnwi naimala, gola khai se kwlangkha, kol bo dwrw. Satung ta hwnkhe o buini oro ma thangna bwla hakchalo. Twi thomto se nungna sujok wngya hwnkhe abo no chwng bahai satwi mankha sido o kolno. O uanajak suo akon bwkha kotor kotor se satwi mano hwnkhe kol bo tong maya tong sina ba. Ang obono bisi uanajak suo tongnani nangkha kisa kosto nungjak suo. Yong hwnkhe nini nokhla o rok oro rok mayung phaio haino? Phaio iko iko phaio iko yapai rok bwle. Chini ang no ukuluk digi rok bo amtwino thalik bo jotono sa, thalik phang tangsa bo ma phaliya hwnkha. Iko oro ang nokha thalik jotono cha bai borok borok. Ako rwk bo khaji khaiya, kaisa phak phai. Hwnkha aphuru khe cherai rok bwrwi wngkhe bachajano ta masing kwchangma rogo. Yong nini bumung kha? Ang bumung ba Durpoti ta. Yong chwla de? Hor ba horni 2ta somoi ba nok bisingo no thwi tongo, tongma khaito. Mayung ma bwswk rw kha? Miya je phaimani hwnkhe to masano sokpaio, jotono kotor pho abo bui jotono sabaio abono jotoni, ha? Mane abono jotoni kotor pho mayung hwnkhe para rogo hapkhe bono bisi para no satok pitok khai pho hamla khai pho hinwi bui bo sabaio. Nini nokhla o mayung miya pha phaikha? Phaikha, iko yapai rok jotono phaiwi no kuthuk kuthuk khai kai kwlang thangbaikha, yang twi phaiwi uyang twi kogwi taisa uroni kuai pholok chanani hinwi thangwi ah jaga bo jotono kakrubwi ko yang twi taisa habwi. Plus o khe yang twi khe ongkhorwi thango. Ai ko goino gaina sebai kwlang thangbaikha. Hwnkha hwnkhe omo yang twi khe thangbaimani pore hwnkhe no ayang o ani mwnaini nok kaisa tongo, o jaga o kutha nok, ah jaga thangwi kolok bini bari, moso bari rok jotono kakrubwi kwlang thangbaikha. Kol bo swbaikha, hwnkha hwnkhe tei kaisa ganti nok tongmani abono bo ukhagwi da swbai kwlangkha, tamo khe kwlangkha saimanya, miya horono omo hai khe kwlang thangpaikha ta. Hwnkha hwnkhe eko je tabuk o member Kumar bo kaisa 11 jon team khai khai kwlang baimani, khai kwlangmani pore orogo hwnkhe to aboni koyek maso chwng motamuti santi bono tong tongo mayungno, mayung emon khe to kiribo no kiri phano hai phano borok bo chwngno sahajyo khaio, borokno bo chwng Jwng sahorkha hwnkhe borok bo hor ai no kuno somoi khe tonglango. Tabuk khe o 11 jona team borok je mayung rwknai rok borok phaiya da? Eko o 11 jona team je mayung rwknai rok hwn khai rwjaknai rok borokni tabuk khai buino sabai ma khwnao ta. Borokni mane dayitto kwrwi kha po. Abo hai wngwi borok phai maliya hinwi salaio. Hwnkhe emne chwng miya mayung phai phuru bo borokno phone khaijakno. Khaiwi akonwi sahormani no borok salaio, chini ba chini dayitto kwrwi kha, chwng abo bagwi phai maliya, hwnkha hwnkhe no chwngbo hinwi ma tongkha, do kon thwiya khe tai tamo khaina sa, nong dayitto se kwrwi hwnkhe norok phai maliya, hwnkhe chwng khai kosto khaina tongna nangsio hinwi horni amtwi 6ta 7ta somoyo rwklaiwi akonwi, omo yang tila digi rwklai akonwi nogo habwi aswk hor kuthuma tongmaya bwle thulaikha. Hwnkha hwnkhe thulaiwi amtwi 2ta, 1ta 2ta ni somoyo hwnkhe no para o amo hai khe kasa paikha ta mayung. Sai maya muktwrwi chwngo phaiwi jokhon tei o bera kurup kurup kapphuru phaiphuru se sisao. Hwnkhe ani nokni borok bachakha, bachawi naikhlai rwbai se kotorma khai nukhlai rwkhe. Hwnkhe o mayo, o mayo, phasi phaikha, phasi phaikha hinwi wngkha kha ta, ongkhorwi kharkha ta bokha. Hwnkhe kharbaima pore hwnkhe jotono no parani borok rok sichabaikha. Borok bo phaibaikha. Mo nini nok da? Mo khai ani nok no. Nini bumung khai? Ani bumung khai ko Prabharani Debbarma ta. Nini chwla ni bumung le? Ani chwla, ani nokni borok ni bumung hwnkhe Amrit Debbarma. Belai khe chini swrangchati no hambai ma rwo. Chwng tini corona virus no sara haste gwnangwi no mo kirilai sunulai ma tongmani jorao tini elaka o bo haino hai tei philcha kirilai mung tongo chini elaka o. Tamle hwnkhe bolongni mayung kwthwng phai phaiwi para o jaluk sukha. Hwnkhe para rokni borok rok bo thu muktwrwi kaham khe manliya. Je o jaga o chini tribal hamkrai minister Mebar Kumar Jamatia borom gwnang bo je elaka basino 11 jona team khaui jeta mayung rwkthung hwnwi ri kwlang thangmani tini department ni bisingtwi chwng khnakha je norok mayung rwknani kunu kwrwi kha norok nogo tongsidi. Hwnkha hwnkhe jephuru department norokno khobor rwnai, aphuru khe norok mayung phai rwgwi manano hwnwi sao. Hwnkhe norokni rang bo, rang rok ta sandi, norok rang maya, norok jephuru chwng phano rang phainai, aphuru norokno chwng sahornai hwnwi borok kok kwcharo. Hai phano chwng o lockdown obostha, jeta crisis obostha o chwng thanai maso, hwnkhe chwng aphuru thu muktwrwi maya, chwng elaka basi belai khe kostoni upore chwng cholijak, hwnkhe rwklaibo ma tongo, elakani borok rok bo hai rwklai ma tongo, hwnkhe team rok bo phai phai rwgo somoi somoi o. Amo tabuk simiya, thanai 2-3 mas ni bisingo no mayung onek jala jontrona khaimani yagulo o jagani borok rok oroi poroi hai wng tongmaikha. Tini chwng obono kirima singcha wngjago, jedigi corona virus tini dol dol tongmaya, taile nokhalai maya, rule bojak sorkarni. Je a rule bojakno chwng tini gram kaisa basina thangkha di hwnkha, gram elaka nokhalai ma phaio mayung rwkna hwnwi. Ahai khe o crisis obostha o uansuk naimani je tini amo hwnkhe chwng dorona chini mayung rwknai rok je elaka o mayung rwknai hwnwi tongnai rok, aborokno naharnani wngthung, tai borok tongsak to o jaga mayung para hapaiya, borok thuyaui chayaui khopung gwlang gwlang mayung tongsakno borok duty khlaiwi, borokni duty palon khlai lango. Hwnkha hwnkhe tabuk swk jora twi borokni borok phailiya ni yagulo khai tabuk mayung iko pha phaisokha, para o hapkha iko thalik rok chakha ta. Ihi mo miya horo phai chamani, miya 17 tarik horo phai chakha. Hwnkhe o nokhla rogo hap paikha, ayang para para hapkha. Hai phano aswk o para protibasi je borok rwkma bai o mayung kok khwnaya. Hwnkhe to phano bono dagar bo rohor maya bulai paya ba o mayung o jaga no tongo, hwnkhe kubu kutilya bo. Takhuk hwnkhe nwng tabuk o jaga o je saka 11 jona je mayung rwknai. O borok khai tamoni bagwi yakhai ba borok agi mayung rwk tongmani tamo mayung ma rwkya wngkha borok? Abo agi mayung rwkha, mayung rwk baikha hwnkhe tabuk je phaiya wng tongkha, mayung rwknai rok tangwi phaiya, amo to department se sichinai. Je department ni under o je Mebar Kumar chini borom gwnang sir, tribal hamkrai minister, bo tamo khai ri kwlang thangkha. Tini o kisu to gram phano basi thung, ba gramni bororokno bo settlement khai rimani yagulo tini bini je samung charwma bai akuma bai 1 mas, 2 mas omo hai aram khai parani bororok thumuk riman tongjak bai bini. Hwnkhe tini mwkhwtwng kaimaliya, thaikhe kaimaliya, omo hai khai bibranto oroi poroi wnglai tongphiyokha. Tangwi himale rwkyani karon. Takhukni kami khe boro? Ani kami Champlai. Phiya talni taltham o khorok chisarok duty tongmani yagulo rang kwrwi kha, beton rwi manglak hwnwi sajago hwnwi kok khwnawi mankha. Abo bwswk joratwi kubui sahorwi maya. Abono twino amchaini takhuk okora hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mevar Kumar Jamatia bai kokduk bai kwrwngwi kok salaimani tamo khlai naidi ok takhuk okorani khuktwino. Champlai Purbo Lokhipur Gaon Sabha bo obo hai jeta gothona sara din sara rait bar bar phaiwi 3-4 bosor dora bengnai kwrwi mo koi ek mas ni bisingo je jara bengnai rokno toyari khe rikha, toyari khe rimani bisingtwi Diphu mana khai rikha, noni rang kwrwi, chini phaino rang kwrwi, chwng tamo rinani norokno duty toniwi hinwi sai rikha, mana khai rikha. O mana khai rimani bising bisingono mayung phai tongwi ma thuliya ma salai wng tongkha. Ang member no, member chini sir montri member no sahori rikha horni 8ta 10 minute o. Bo ani phone number siniya, ang bo bai kento staff haisi member bai. Erpore khe bo ani call no bo receive khaikha. Bono ang sahoka. Hwnkhe je jara mayung le phai tongya sir. Tamgwi borok mayung beng yang na. Hwnkhe borok tamo mayung ma beng yang na. Hwnkhe abo je jara bengnai, borok selejagwi se borok tatal sabo. Swngwi naidi borokno hwnwi sir member sahoka. Sahomani pore hwnkhe no borok abo khai ang tai abo khai phone khaima khai khnaliya, borok Diphu no sahoka na, SDPO sahoka na, Korsar no sahoka na, chini sir member, erpore khai horo 10ta 11ta ni bisingo phai sopai baikha. Karon abo tamo wngnai? Obo hai jeta, hwnkhe tabuk bo nok huk swbai bai jeta culture o je jara nok huk swbai jangnai borok phainai phaithun. Tabuk bo badda wngkha hwnkhe bahai khe tongnai, bahai khe chanai, obo kaisa ani khub problem. Mayung je jara rwngnai rokni jeta gothona, jeta problem, abo bwtwi karonwi bwtwi wngwi mana khaijak, obono kaisa ang problem complain khaina naio. Usung side hogran. Lockdown ni jorao samung kwrwi, achimung kwrwi, obotwi hai jorao chana bagwi da wana sinai, tongna bagwi da wana sinai, mayung kwrwi da kha sinai, wanajak Champlai kamini lukurok. Haini bai hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mevar Kumar Jamatia no chubachu sanwi tongo Champlai kamini lukurok. Tripura haste hapang swkang saklaimung rwgwi phatar hasteni Tripura o samung khlai tongnai migrant workers rokno borokni tongthai hao horna wngkha. Tini 17 May salmari o Jirania Noabati Dilip Bridge Industry o samung khlainairokno borokni tongthai ha Bihar o horjaknai. আমাদের এখান থেকে 83 যাচ্ছে আজকে। কোথায় যাচ্ছে ওনারা? ওনারা বিহারে যাচ্ছে। সব কি বিহারের লোক? সব বিহারি। আচ্ছা, ওনাদেরকে যাওয়ার জন্য কিভাবে ব্যবস্থা নেওয়া হচ্ছে? আমাদের এখান থেকে বাস দেওয়া হয়েছে মালিক তরফ থেকে, আর সরকার তরফ থেকে ট্রেনের ব্যবস্থা করা হয়েছে। এখানে যে বাসের মধ্যে কি 82 জন একসঙ্গে যাওয়া যাবে? না, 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 না। 50 জন। কিভাবে এখন আপনারা এটা মেইনটেনেন্স করছেন? এটা একজন একজন করে, ডিস্টেন্স বজায় রেখে। ওইগুলা কি এক ভাটার না অন্য ভাটাও আছে সেখানে? এক ভাটার। এক ভাটার। এক ভাটার। তাহলে এখন ওনাদের যে রাস্তার মধ্যে জার্নি করার সময় তাদের খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা কি রকম? তাদের খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা সরকার তো যে ব্যবস্থাটা করবে সেটা করাই হয়েছে। আর আমাদের এখান থেকে খেয়ে দিয়েছি ভরপেট, আর ভরপেট খেয়েছি, আর আমরা তাদেরকে শুকনো খাবার দিয়ে দিয়েছি। আচ্ছা, তাদেরকে নিয়ে যাওয়ার জন্য কোনো, তাদেরকে একটা মেইনটেনেন্স করার জন্য কোনো দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে অন্য তাদের মধ্যে থেকে? অন্য তাদের মধ্য থেকে তাদের সর্দার আছে, মেট সর্দার আছে। আচ্ছা, আপনার নাম কি? আমার নাম সুভাষ দাস। আচ্ছা, এটা কোন ভাটা থেকে তাদেরকে এনে পাঠানো হচ্ছে? বিলি মুখার্জি ব্রিক্স ইন্ডাস্ট্রি। আচ্ছা, ঠিক আছে, thank you. Tripura haphang phatar hasteo samung tangwi tongwinai, lekha pora khlai tongwinai, lockdown ni bagwi kwchai tongnairokno Tripura o tubunani bagwi kok chapkha. Aboni bagwino train bo rikha, phiya Tripura o tubuthani phainairok belaino jwngjalni bisingtwi ok bukcha wngwi tongo kiphilna nangkha. Tripura haphang phatar hasteo samung khlai tongwinai, lekha pora khlai tongwinairok lockdown ni bagwi kwchai tongnairokno Tripura o tubunani bagwi kok chapkha. Aboni bagwi train bo rijakha. Phiya Tripura o tubuthani phainairok belaino jwngjalni bisingtwi ok bukcha tongwi kiphilma tongo tabuk. Thangnai 15 May salmarini simi Chennai to Agartala jora phainani bagwi Tripura government malkhung kolok rwkha. O salni simi Tripurani kwbangma lukurok lam rwlaikha. Phiya borok tabuk haphangni bwkhaktwi chamung kaham manya, biscuit, thalik thainwi, twi botol thaisa bai se kiphilwi ma tongo. Aswk simiya toilet o bo twi kwrwi, khitai sitaini bagwibo belaino jwngjalo kwlaijak. Thangnai 15 May horni damchi khakchabo lam rwmani mai machaya ok bukcha tini swk jora. Haini bai Chennai to Agartala train o phai tongnai ok bukcha hasteni bororok Tripura haste haphangno kohorwi tongo chubajadi hwnwi. Tamni hwnba aswk lama kolok ok bukcha Tripura o sokphainani belaino birmani kok. Paichano bo yago rang kwrwi bwswk jwngjalo tongwi tong khwnai naibaidi borokni khoktwino. Chwng Chennai to Agartala phaimani mai se ma chaya nokha salnwi kaham khe 15 tarik horni 10:30 o chwng phaio, aro wngkhe je chapati keba dailo sisa se riya o nokha salnwi kaham mai ma chaya. Hinkhe miya bai tini riyamo kho bo chips khokha 5 teka ma, hinkhe thailik thainwi state harok se biscuit khokha 5 teka ma riya o. Bo chaiye se chwng ma tongo, nukwi khe suanai mai ma chaya karon o chwng bo report ma khe se. Aro bai chwngno mai moi chari ma kaham khe thangmai no bo panda o nirokni help chwng sayo. Khe bathroom o twi bo phaiya, khe twi bo ane bo bathroom bethak nok se pere se. Cleaning khenai bo kwrwi, twi phano borok kebrono botol khai khamrok khe riya o, aro bai chwngno sa sorkari naimai khe kaham wngnai hwnwi chwng bo kokno sai se. बोलो। चेन्नई टू अगरतला जा रहे हैं। हम लोग को आज 2 दिन से, 3 दिन से खाना वही दे रहे हैं। सुबह, शाम, रात अच्छे से खाना नहीं दे रहे। प्लीज सर, आप लोग जो भी है, 2 दिन है, अच्छे से खाना देने के लिए बोलो। तो हम लोग कैसे खाएंगे तो क्या होगा? हाँ, हम लोग एक इंसान है, वो ट्रेन में इतना गंदा है, वो भी हम लोग को सेफ्टी के लिए जाने के लिए इतना बाथरूम भी अच्छा नहीं है, कुछ भी अच्छा नहीं है। सर, आप लोग देखो। क्या हूँ? एक ही बार बोलने से सब लोग समझ जाना चाहिए। बहुत बार बोल दिया, फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ और एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, थोड़ा सा अच्छा फूड मिलना बहुत ज़रूरी है। सब लोग भूखा है, कोई ठीक है, सब लोग। 4 दिन का ट्रैवल कैसे करना है एक खाना खा के? प्लीज़ रिक्वेस्ट, और एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, थोड़ा सा अच्छा फूड मिलने के लिए। बस। वही खाना मिला हम लोग। Sorry, sorry. Launch में भी वही खाना मिल रहा है ट्रेन में। फिर से बोलो, फिर से बोलो। तीनों लैंग्वेज में बोलेगा? हाँ? बोलो। हम लोग चेन्नई से त्रिपुरा जा रहे हैं। हम लोग को गवर्नमेंट यही खाना दे रहे हैं, सुबह और रात में, बस यही खाना। क्या हम लोग ये खा सकते हैं? जो छोटा छोटा बनाना, एक चिप्स, एक बिस्किट है, हम लोग को खाना है। आप ही डिसाइड करिए, सुबह और रात को यही खाना चाहिए क्या हम लोगों को? बस यही खाना मिल रहा है हम लोगों को। अभी आप लोग क्या बोलना चाहते हैं? देखो, इतना हम लोग चेन्नई से त्रिपुरा जा रहे हैं, अच्छे से वो लोग खाना भी नहीं दे रहे हैं, कुछ भी चीज़ अच्छे से नहीं दे रहे हैं। सिर्फ कोई खा के कोई रह पाएगा? कोई रह नहीं पाएगा ना। हाँ, देखो, देखो आप लोग। बोलो, बोलो। Train o diphu mano, hingke tabuk mano, hingke chwng. ভাই, তুমি বাঙালিতে বলো। 2 দিন সে মাই বিচার দিয়া। বলো না, সকালে খানা এটি দিতেছে, দুপুরে খানা এটি দিতেছে, আমরা সরকার কিটা? হ্যাঁ, কও, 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 কও। আমি কোনো সমস্যা নেই। আরে, মোবাইল ফোন চাও না। रुको, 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 कैमरा बंद करो, आगे आगे। अरे, ना, ना, ना। बोलो, जल्दी बोलो, टाइम नहीं है, वेटिंग हो रहा है। देखो, ये भैया भी है यहाँ पर जो खाना नहीं मिला, ये भी बेचारा खाना ना मिलके क्या हो रहा है। ये बच्चा है यहाँ पर, बहुत सारे लोग हैं, देखो, खाना ना मिलके ये दो बिस्कुट से कैसे लोग रह सकते हैं यहाँ पर? देखिए, हमारा त्रिपुरा का लोग है सब यहाँ पर, इसलिए मैं सबको इन्फॉर्म कर रहा हूँ, हम लोगों को जो ये खाना अच्छा नहीं है, सिर्फ हम लोगों को मिलता है। देखे, ये हमारा दीदी, आंटी कितना यहाँ पर गिरा हुआ है। ये काले और चिप्स से कैसे रह सकते हैं दिन भर? इसलिए मैं सबको दिखा रहा हूँ। अभी देखिए, यहाँ पर कितना लोग बीमार है यहाँ पर। बोलो, देखो। बोलो, कल का रोटी है, परसों का रोटी है। ये परसों का रोटी है, बेचारा ये खा के जी रहे हैं ये लोग। हाँ, यहाँ पर भी देखो, केला भी है, देखो। केला भी देखो, कच्चा है, कच्चा केला। Please sir, that is very wrong. देखिए, देखिए, ये सब। क्या हो गया? हाँ, video, video, video कर रहे हैं। वीडियो, किसे वीडियो, किसके लिए? उधर हम लोगों के लिए, उधर बेचने के लिए बोला। हाँ? सब्जेक्ट क्या है? हाँ, बोलो, बोलो। ना, सब्जेक्ट क्या है? हाँ? वीडियो किसके लिए? हम लोगों के लिए। वीडियो है। हम लोगों के लिए, पैसेंजर के लिए। हाँ, खाना खाने के लिए। हाँ, क्या? खाना पाना, हम लोगों का खाना क्या मिल रहा है? कभी मिल जाएगा तो कल दे दिया ना कि हाँ, बोलो, बोलो, थोड़ा बोलो। कल दिया था, ये बोला गया। फ्राइड राइस दिया था। हाँ। कल दिया था, आज सुबह। Borok tabuk corona virus manjagwi thwinani swkang o mungsa bai se thwina nangsinai, obotwi patimung nukjagwi tongkha tabuk. Tamni hwnba samung se kwrwi khe achimung borok tongsinai, yago rang borok tongsinai, yago rang bukcha wngjak Tripura hasteni lukurok tabuk o bukchano kiphilwi ma tongo. Bwswk jora tei borok kaham kwrwng nogo sokphaino wana laijak borok sak baithang tei borokni nukhungni bororok. Haino hai lahar patimungo langma chokha umor bisi 42 ni Samol Patari bini nok Bilonia Risomugo bwkrani nokni simi baithangni nogo thana bagwi TR03C8925 number ni Achiever bike bai khe thangwi tongma jorao lahar patimung patiwi langma chokha. শ্যামল পাটারি নামে 42 ইয়ার্সের একটা পেশেন্ট আনছে brought dead fire service থেকে। তো মেবি সম্ভবত রোড ট্রাফিক অ্যাক্সিডেন্টই হয়েছে। তো এটা কালকে কনফার্মেশনের লিগে পোস্টমর্টম করানো হবে আর কি আমার এখানে বিলোনিয়া সাব ডিভিশন হসপিটালে। কি নাম জানেন? শ্যামল পাটারি। কোন জায়গা বাসা? গজারিয়া ধর্মনগর, এলপি অফিসের সামনে। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনা? লিচু বাগান স্কুলের সামনে। কোন স্কুল? লিচু বাগান English medium school. কেমনে ঘটনা হয়েছে? কোথায় হয়েছে? না, বাইকে আসলো, আর সামনাসামনি তো আসলাম না। এটা বাইকের উল্টা সাইড থেকে হয়তো ব্রেক করতে গিয়েই অ্যাক্সিডেন্টটা হয়েছে। মানে রাস্তার সাইডে গিয়ে পড়ছে? হ্যাঁ, রেলিং এ বাড়ি খেয়েছে। রেলিং এ। Rwng remsugo tei rwng chemchinio poriwi tongnairokno haino ereng ereng pass khaijak glak, kaham result khainairokno simi se pass khlaijaknai hinwi sakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. Puilao sajakmani rwng remsugo tei rwng chemchinio poriwi tongnairokno pass khlaijaknai hinwi, phiyaba abo bai rwng bedego rwng swrwngnairokni bagwi hamya wngnai hinwi sakha tei NCERT guidelines ni bisingtwi talnwini yagulo amjokmung riwi pass khlaimani bagwi kaisa kok chapjakkha rwng tangbedekni bwkhaktwi hinwi sakha. Aboni bagwino laithangnai bisini slai taklai bisio rwng remnwini simi rwng remcharo pass wngmani percentage 98% hinwi sakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. কথা, সিবিএসইর গাইডলাইনে চলবো। শুধু সবাইকে পাস করে দেওয়া, এটা পলিটিক্স নয়। ভোটের রাজনীতি আমরা করি না। আপনারা জানেন যে বহু সমালোচনা হয়েছে, আজকে সমস্ত সমালোচনার জবাব দিয়েছে আমাদের শিক্ষক শিক্ষিকারা। এক বছরে নতুন দিশা প্রকল্প ঘোষণা করে এই রাজ্যের বেস, যেটা বেস 1 টু 8 যেটা বেস, 3 টু 8 যেটা বেস, সে বেসকে আমরা মজবুত করেছি এবং 5% স্টুডেন্ট পরীক্ষাতে বসেনি। এটা যদি না ধরি, 5% স্টুডেন্ট পরীক্ষাতে বসেনি, এর ফলে দেখা গেল যারা পরীক্ষাতে বসছে ক্লাস 6 থেকে 8 পর্যন্ত 98% পাস। সারা ভারতবর্ষে কোথাও এই রেজাল্ট নেই। এবং যে কোনো কোশ্চেন নয়, সেন্ট্রালাইজড কোশ্চেন। সারা রাজ্যে সব স্কুলে একই স্ট্যান্ডার্ড কোশ্চেন। শিশুবিহারে যেটা, তুলসীবতীতে যেটা, গন্ডাছড়া যেটা, কাঞ্চনপুরে সেই প্রশ্ন এবং একই প্রশ্নে আমাদের শিক্ষকরা পরীক্ষা নিয়েছে। তার রেজাল্ট যে 6 টু 8 98% পাস এবং আপনার 89% পাস হলো 3 two 5। This is the situation. এবং কেন 5% পরীক্ষায় বসলো না, সেটা পর্যন্ত আমাদের তাদেরকে এনে, এবং 24-এর নিচে যারা পড়েছে, যেমন 24-এর নিচে যারা পেয়েছে, তাদেরকে আবার পরীক্ষায় বসানোর প্ল্যান করছি। মনে রাখবেন, নাইনে, এই জন্য আমরা এইটটাকে, আমাদের কোনটাতে গুরুত্ব দিচ্ছি বেশি? 3 টু 8। এখানে আসল বেসটা, বিল্ডিং বানাতে হলে বেসটা যদি দুর্বল করি, শুধু ইট দিয়ে করি, যে কোনো ঝড় আসলে ঘর ভেঙে পড়তে পারে। তাহলে বেসটা এতদিন দুর্বল ছিল, আমরা এসে দেখেছি বেস সম্পূর্ণ দুর্বল, অর্থাৎ 69% ছেলে মেয়ে ওই ক্লাসের উপযুক্ত নয়, 3 টু 5। আর 6 টু 8-এর ক্ষেত্রে 43% সেখানে ক্লাসের উপযুক্ত নয়। সেই জায়গায় আমরা স্যাম্পল সার্ভে, আমরা এক্সটেন্সিভ সার্ভে করে পিছনে গোড়ায় গলদ কোথায়, এরপরে বেরিয়ে নতুন প্রকল্প, নতুন দিশা করে সাধনা প্রেরণা গ্রুপ করে আজকে এই সাকসেস পেয়েছি। সুতরাং আমি বলেছিলাম যে 9 সব পাস, 11 সব পাস। 11-এর ক্ষেত্রে কোনো প্রশ্ন নেই, কারণ তারা মাধ্যমিক পরীক্ষা দিয়ে 11-এ বসেছে। তাদের ক্ষেত্রে আমি শুনেছি খুব ভালো রেজাল্ট। প্লাস 9-এও আমরা চিন্তা করতে হবে। সিবিএসই বলছে যে পরীক্ষা যদি হয়ে থাকে, পরীক্ষা না থাকলে হাফ ইয়ারলি রেজাল্টকে ফলো করো, হাফ ইয়ারলি রেজাল্টকে ফলো করো। যদি আমি বলেছিলাম সব পাস, কি কোনো কোনো স্টেট করেছে, কোনো স্টেট করলেই তাদের রাজ্যে শিক্ষার অবস্থা হাল খারাপ থাকলে আমার হাল খারাপ করব, এটা আমি, অন্য রাজ্যে করেছে, আপনি করবেন না কেন? এটা আবদার নয়। এটাকে আগামী দিনের প্রজন্মকে সঠিক দিশা নিয়ে যেতে হবে। সেজন্য 9-এ যারা ফেল করবে, তাদেরকেও আমরা 2 মাসের মধ্যে আরেকটা পরীক্ষার ব্যবস্থা করার চিন্তা করছি। যেহেতু আমি বলেছি যে সব পাস, কিন্তু সিবিএসইর গাইডলাইন এটা ঠিক নয়। কেউ কেউ দেখলাম বলছে, "এটা আবার শিক্ষামন্ত্রী কি করলো?" হ্যাঁ, আমার ভুলের জন্য যাতে কোনো ক্ষতি না হয়, আমি বলে দিলাম, সেজন্য তাকে সব পাস। তারপর দেখা গেল কিচ্ছু পারলো না। আগামী দিনে কি হবে? আপনার ছেলে মেয়ে যদি থাকে, তখন আপনি বলবেন, "কেন তাকে ঠিকমতো পড়ালেন না স্কুলে?" সেই জন্য আমরা 9 এবং 10-এর ক্ষেত্রে, 9 এবং 11-এর ক্ষেত্রে আমরা সেখানে বলছি, যারা ফেল করবে তাদেরকে 2 মাসের মধ্যে আমরা একটা প্রকল্প ঘোষণা করি, ভারতবর্ষে কোথাও নেই, বছর বাঁচাও। বছর বাঁচাও প্রকল্পের মাধ্যমে 2 মাসের মধ্যে তাকে আবার special coaching class করে তাদেরকে আবার পরীক্ষা বসাবো। এরপরে যদি না থাকে তাহলে ওইখানেই থাকতে হবে, কিছু করার নেই। মূল কথা, আগামী প্রজন্ম একটা শক্ত ভিতের উপর থাকুক, এটা আমাদের পরিকল্পনা। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nok rogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikuma o. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikuma o kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.